Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 10, a neu 24 pan 33 ciang. Nungzui khat in a siapa sangin ahi zongin, sila khat in a topa sangin ahi zongin lianzaw lo hi. Nungzui khat in a siapa bangin, sila khat in a topa bangin ahih leh, ama adingin kicing khin hi. Innkuan lutang pen Beelzebul a kicih leh, a innkuanpihte tua sangin kicizaw ding hi. Tua ahih manin amaute na kihta kei un. A kilangkhia lo dinga a kiselcip zo bangmah om lo hi. Theih lo dinga a ki-imcip zo zong bangmah om lo hi. Khuamial sunga kong gen thute khuavak sungah na tangko un. Hong kihuausim na zak thute innkhum dawn panin na tangko un. Pumpi a that thei hangin kha a that thei lote na kihta kei un. Hell khuk sungah pumpi le kha a susia theipa na kihta zaw un. Gitta nih in dangka san pek khat man lel hi lo ahi hiam? Na Pa uh a thukim lohin tua gitta khat nangawn leilakah mawkkhiat lo ding hi. Na lutung uh a na samzang malpha zah uh zong kisim khin hi. Tua ahih ciangin lau kei un. Note in gitta tampi sangin na manpha zaw uh hi. Tua ahih manin mite mai-ah kei hong sang peuhmah vantunga om ka Pa mai-ah ka sang ding hi. Mite mai-ah kei hong nolh peuhmah vantunga ka Pa mai-ah ken zong ka nolh ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen.